Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Dilyniannau sydd wedi diffinio gan ffwythiant iteru. Nawr, yn y fideo blaenorol, welon ni yr enghraifft yma bod Cymdeithas Adeiladu yn gyhoeddi'r tabl i ddangos gwers swm o 2,000 o bunnau roedd wedi fuddsoddi am gyfnod o flynyddoedd mewn cyfrif roedd yn talu adlog o 1.5% y flwyddyn. Mae rhifen yr ail res yn dangos y termau cyntaf mewn dilyniant. Ac os yw Vn yn dynodi gwers buddsoddiad yn gywir i 2 ledegol wedi n blwyddyn, bydd V1 yn 2030, V2 yn 2060-45 ac yn y blaen. Nawr, yn y fideo blaenorol, buon ni'n gweithio gyda fformwla. A'r fformwla oedd 2000 lluosi 1.015 i'r pŵer n. Lle o'n i'n dechrau gyda 2000 a wedyn lluosi 1.015 i ador 15%. Y tro yma, i ni'n mynd i gael fformwla gwahanol. Ni'n mynd i drio defnyddio fformwla iteru. Felly, os dechreuwn ni gyda V0 yn 2000, a wedyn mae'r term nesaf, Vn plus 1, yn mynd i fod y term Vn lluosi 0.015 i 2 ledegol. Sy'n rhoi i ni gwerth dechrau'r dilyniant a y rheol sy'n gallu cael ei defnyddio i symud o'r enfed term i ddarganfod yr enfed plus 1 term yn y dilyniant. Yn y fideo yma, byddwn yn ymchwilio i fewn i dilyniannau sy'n cael ei diffinio gan fformwla iteru. Dilyniannau sy'n cael ei rhoi gan fformwla iteru, rhai eraill nawr. Ystyriwch y dilyniant A1, A2, A3 a 4 sy'n cael ei rhoi gan y fformwla A1, mynd i ddechrau dy A1 tro yma yn 20, a wedyn AN plus 1, sef yr un nesaf lan, yw yn mynd i fod yn 0.8 lluosi AN plus 10. Mae'n hawdd i weithio allan y termau cyntaf o'r dilyniant, felly A1 yw 20, felly mae A2 yn mynd i fod yn 0.8 lluosi A1 plus 10. Hynny yw 0.8 lluosi 20 plus 10 yn rhoi 26. A'r term nesaf, 0.8 lluosi 26 plus 10, a ni'n cael 30.8. A wedyn y term pedwerydd term, ni'n cael 34.64. Bydd defnydd effeithiol y gyfrifiannell yn galluogi cyfrifon nifer o dermau o'r dilyniant yn gyflym. Felly dyna'n fformwla ni. Gyda cyfrifiannell, ni'n mynd i fwydo i fewn y gwerth cychwynnol a wedyn gwasgu yn hafali. Bydd hwn nawr yn y cof answer. Felly ni wedi gwneud 20 a equals hafali. Nesaf, bwydo i fewn y fformwla iteru gan defnyddio ans bob tro y mae AN yn cael ei nodi. Wedi gorffen gyda hafali a rhoddir hyn y gwerth nesaf yn y dilyniant. Felly, mewn yn ein cof ni, cof ateb ni mae 20. Felly, ni'n mynd i nesaf pwysio y bwtwma 0.8 lluosi ateb, adio 10 a wedyn yn hafali. Gwasgu hwn eto, cawn y term nesaf yn y dilyniant, a gwasgu eto i gael y termau ychwanegol yn y dilyniant. Cofiwch nodi nhw cyn bod chi'n gwasgu'r hafali neu bod chi'n colli nhw. Os yw'r ateb yn dod allan fel ffracsiwn, a rydych chi angen digolyn, gwasgwch y botwm S mewn i D. Syrd mewn i digolyn yw hwnna. Felly, ydych chi'n gael gweld hwn yn gweithio. Felly, dyna beth oedd dynnu ar y sgrin. Os gwasgo ni hwn i ddechrau. Felly, 20 hafali. Wedyn 0.8 lluosi yr ateb plus 1.10. A ni'n cael 26.
eto, a ni'n cael fractions, a ni'n gwasgu'r ST eto. Cofiwch, mae angen chi nodi nhw, neu bydd chi'n colli y termau yn y dilyniad. Chi'n ffili mynd sianol. Felly, dim ond chi wasgu y bwton hafali, a chi'n gael y termau nesaf a atanfeidredd os chi eisiau. Ond ni'n gweld rhai nawr, maen nhw edrych fel bod nhw yn tueddu at 50. Neu, gallai ni fod yn gwneud hwn mewn ffordd hawdd ar daenlen a'r gyfrifiadur. Felly dyna ni daenlen. Yn y colwm cynta, ni wedi gosod y rhifau N i lawr. A wedyn ni yn yr ail colofn, y colofn B, pwydo i fewn A1 y term cynta, ni'n gwybod, A1. Wedyn, yn yr ail gell, wel y trydydd yma, ni'n mi osod y fformwla sydd gyda ni. Felly, 0.8 llosi y cell cynta plus 10, a wedyn copio i lawr, a chi'n cael y termau yna i gyd. A chi'n gallu gweld nhw fan hyn, ond i chi, maen nhw gyd yna gyda chi. A dyma ni graff nawr o beth mae'r taenlen lan. Maen nhw wedi wneud y taenlen lan i tua 100, a wedyn dyna beth mae'r graff y dotiau yma ar y tebion yn edrych fel. A ni yn gweld bod e'n anelu am y rhif 50. Mae daenlen a'r graff yn awgrymu bod y dilyniant yn un cynyddol. Mae bob un yn fwy na'r un gwreiddiol. Y dilyniant yn cyd-gyfeirio i gwers sy'n agos at 50 fel mae N yn mynd tuag at anfeidredd. Felly, sylwadau am y fformwla iteru yma sydd gyda ni. A1, os yw AN yn positif, bydd AN plus 1 yn positif, achos dyn ni ddim yn llosi unrhyw rhif negatif, a ni'n adio 10. Os yw AN yn llai na 50, bydd AN plus 1, sy'n 0.8, AN plus 10, hefyd yn ni'n gosod 50, a wedyn mae'r cyfuniad yma yn mynd i fod yn llai na 0.8, llosi 50 plus 10, sy'n 50. Felly mae AN plus 1 yn llai na 50. Os yw AN yn llai na 50, bydd AN plus 1 minus AN, sef AN plus 1, oedd 0.8 AN plus 10 minus AN, a mae gyda ni 0.8 AN minus AN yn mynd yn minus 0.2 AN. A ni'n gwybod bod 0.2 AN yn llai na 10. Felly, mae'r cyfanswm yn mynd i fod yn fwy na 0. Felly, ni'n gallu gweud bod AN yn mynd i fod yn llai na y term nesaf AN plus 1. AN plus 1 yn fwy na AN. Felly, mae hyn yn profi bod y dilyniant yn un cynyddol. Nawr, os ydych chi'n edrych ar 50 minus AN plus 1, hynny yw 50 minus 0.8 llosi AN plus 10, dyna fformwla ar gyfer AN plus 1. Mae hwnna'n mynd â ni angen tynnu 10, felly mae 40 minus 0.8 AN dyn ni. Ond os cymerwn ni 0.8 tu allan, a mae 50 minus AN dyn ni. Felly mae 50 minus AN plus 1 yn haflu 0.8 lluosi 50 minus AN. Felly, 50 minus A2 o'r fformwla yma yn mynd i fod yn 0.8 lluosi 50 minus A1, a ni'n gwybod bod A1 yn 20, felly 50 minus 20 yn mynd yn 30. Felly 0.8 lluosi 30 sydd gyda ni yma. 50 minus A2 yn mynd i fod yn 0.8 lluosi 50 minus A2. Wel, mae 50 minus A2 yn mynd i fod yn 0.8
lluosi yr term yma. Felly mae 2 0.8 da ni lluosi. So mae 0.8 disgwario da ni lluosi'r 30. A wedyn mae 50 minus A4 a mynd i fod yn 50, 0.8 lluosi 50 minus A3. A eto, ni'n lluosi 0.8 gyda 50 minus A3. Felly mae 0.8 cube da ni, lluosi 30. Ac yn y blaen. Felly mae 50 minus AN, ac o'n i 1 yn llai na'r term, a mynd i fod yn 0.8 i'r pŵer n minus 1 lluosi 30. A fel mae n yn cynyddu, mae 0.8 i'r pŵer n minus 1 yn mynd i fynd yn llai a llai a llai tuag at 0. Felly, mae 50 minus AN yn anelu at 0, neu mae AN yn anelu at 50. Mae hyn yn profi os yw n yn anelu at anfeidredd, bydd AN yn anelu at 50. Felly triwch ddilyn hwnna eto i chi gael gweld sut mae e'n gweithio. Ymchwiliad bych chi nawr, os ych chi angen dalia'r fideo, stopio'r fideo a trio nhw neu triwch nhw ar y diwedd os chi angen. 3 dilyniant gwahanol fan hyn. Yr un cynta ni'n dechrau gyda minus 30 am yr un fformwla iteru dyn ni. Am yr ail un yn dechrau 120, yr un fformwla iteru, a wedyn ni, os yw A1 yn C, a yr un fformwla iteru, a dyw hwnna yn dibynnu ar gwerth C. Ymchwiliwch chi mewn i hwnna i weld beth sy'n digwydd. Cyn i rhai enghreifftiau yna'r o'r rhai gwahanol. Mae gan dilyniant sy'n cael ei gynrychioli gan y reol A1 yn P, a n plus 1 yn haflu C, lluosi AN minus 5, lle mae C yn gysonen. A ni'n gwybod bod y trydydd, 13 yw'r ail term, a 21 yw'r trydydd term. Darganfoddwch y 5 term cyntaf yn y dilyniad. Mae'n rhaid i ddod o hyd i py gynta. A wedyn profi y mynegiad yna. A wedyn bod e'n un cynyddol. Nawr ni dod o hyd i'r termau cynta yn gynta. Ni'n gwybod bod A1 yn py. Ni'n gwybod bod A2 yn 13, sydd hefyd yn haflu C, lluosi A1 minus 5. Felly, ail drefnu hwnna, a ni'n cael KP, ni'n gwybod bod P yw A1, am ni fod yn 18. Felly, mae gyda ni un hafaliad. Yr trydydd term yw 21, felly A3 yw C A2 minus 5. Ail drefnu hwnna, ni'n gwybod bod A2 yn 13, a felly ni'n gallu cael bod C yn mynd i fod yn 2. Felly, gan bod C yn 2, mae P yn mynd i fod yn 9. Felly, ni'n gwybod beth yw'r term cynta. Yr ail yw 13, a trydydd yw 21. Dod o hyd i'r pedwerydd, felly C lluosi 21 minus 5, 2 lluosi 21 minus 5, a ni'n cael 37. A wedyn 2 lluosi hwnna minus 5, a ni'n cael 89. Felly dyna'r 5 term cynta. Profwch bod AN plus 1 minus 5 yn haflu 2 AN minus 5. Felly AN plus 1 minus 5 yw 2 AN minus 5 o'r fformwla, gan bod C yn 2, minus 5. Felly 2 AN minus 10, a ni'n gallu tynnu'r 2 mas, a ni'n cael 2 AN minus 5. Trwy hyn, profwch bod bob term yn fwy na 5. Felly, os yw un term yn fwy na 5, bydd yr un nesaf hefyd yn fwy na 5. Gan fod A1 yn fwy na 5, yr un cyntaf yn fwy na 5, mae fe'n 9. Mae hyn yn golygu bydd bob term yn fwy na 5. O'r fformwla yma.
Nawr ni angen profi bod y dilyniant yn un cynyddol. Felly, os dwi'n un cynyddol, ni angen bod an plus 1 minus an yn positif. Felly, an plus 1 yw 2 lluosi an minus 5 minus an. Felly, ni'n gallu tynnu'r ddau an yn gadael ni da 1 an, 2 tynnu 1 an minus 5. A ni'n gwybod bod y term cynta yn fwy na 5, a felly ni'n gwybod bod bob un yn fwy na 5, felly mae hwnna yn mynd i fod yn positif. Felly mae an plus 1 yn fwy na an sy'n gwneud y dilyniant yn un cynyddol. Enghraifft 2. Mae dilyniant yn cael ei cynhyrchu gan y reol R1, term cyntaf, yn 2. Rn plus 1 yw hanner Rn plus 7 dros Rn. Darganfyddwch 4 term cyntaf yn y dilyniant gan roi eich atebion yn gywir i 4 ffigur ystyrlon. Rhoddir bod y dilyniant yn cydgyfeirio i gwerth penodol L. Darganfyddwch union gwerth L. Felly, y 4 term cyntaf, felly'r un cyntaf yn 2, gosod 2 mewn y fformwla yma, felly 2 plus 7 dros 2, hanner yna, ni'n cael 2.75. Trydydd term yn 2.646, a hefyd mae'r pedwerydd term, 4 ffigur ystyrlon, cofiwch, yn 2.646. Felly, os yw yn tueddu at L fel mae yn tueddu at anfeidredd ar gyfer gwerthoedd mawr, bydd Rn yn hafal i Rn plus 1 sy'n L. Felly, bydd yr hafaliad Rn plus 1 yw hanner Rn plus 7 dros Rn yn gallu troi yn L, yn haflu hanner L plus 7 dros L. Lluosi dy 2, a ni'n cael 2L yw L plus 7 dros L. Tynnu L o bob ochr, a ni'n cael L yn haflu 7 dros L. Lluosi gyda L, a ni'n cael L sgwar yn haflu 7. Felly mae L yn gallu bod yn plus neu minus ail isradd 7. Nawr, ni'n gwybod bod os yw Rn yn positif, bydd Rn hefyd yn positif, a gan fod R1 ni yn 2 yn positif, bydd bob term yn y dilyniant yn positif, felly mae L yn mynd i fod yn ail isradd 7 yw'r ffin lle maen nhw'n mynd i ddod tuag ato, tueddu tuag ato. Felly enghreifftiau chi fyna o dilyniannau sydd wedi cael ei ffurfio gan ffwythiant iteru.